Hră tal dua Pôl čih mơĭt kơ Y-Timôthê. Kdrêč 1, êlan 1. Kâo gơ̆ Y-Pôl, sa čô khua ƀĭng kna Yêsu Krist tui si klei Aê Diê čiăng, brei hưn klei ƀuăn kơ klei hdĭp hlăm Yêsu Krist. 2. Čih mơĭt kơ Y-Timôthê, anak kâo khăp êdimi. Brei ih mâo klei jăk, klei pap, leh anăn klei êđăp ênang mơ̆ng Aê Diê Ama leh anăn Yêsu Krist Khua Yang drei. Klei bi mni leh anăn klei bi mđĭ ai. Êlan 3. Kâo bi mni kơ Aê Diê, pô kâo mă bruă hŏng ai tiê kpă êngeh, msĕ si phung aê kâo ngă leh, êjai kâo hdơr kơ ih hruê leh anăn mlam hlăm klei kâo wah lač. 4. Tơdah kâo hdơr kơ êa ală ih, kâo čiăng snăk lŏ ƀuh ih, čiăng kơ kâo dưi bŏ hŏng klei hơ̆k mơak. 5. Kâo hdơr kơ klei ih đăo sĭt suôr, klei đăo anăn dôk leh êlâo hlăm aduôn ih H'Lôis, leh anăn hlăm amĭ ih Ônis, leh anăn kâo thâo leh sĭt ară anei klei đăo anăn dôk hlăm ih. 6. Snăn kâo bi hdơr kơ ih brei lŏ bi mrâo klei Aê Diê brei kơ ih leh hŏng klei kâo ênă kngan ti ih. 7. Kyuadah Aê Diê amâo brei ôh kơ drei mngăt blao, ƀiădah mngăt myang, thâo khăp, leh anăn thâo dôk djŏ hnơ̆ng. 8. Snăn đăm hêñ ôh hưn klei Khua Yang drei, kăn hêñ rei kơ kâo pô jing mnă kyua ñu, ƀiădah tŭ bĕ kdrêč klei knap mñai kyua klei mrâo mrang jăk hlăm klei myang Aê Diê. 9. Pô bi mtlaih leh anăn iêu leh drei hŏng klei iêu doh jăk, amâo djŏ kyua bruă drei ngă ôh, ƀiădah tui si klei ñu čuăn leh anăn klei pap ñu brei leh kơ drei hlăm Yêsu Krist êlâo kơ jih jang ênuk. 10. Ñu bi êdah leh klei anăn ară anei hŏng klei Pô bi mtlaih drei Yêsu Krist hriê leh, Pô bi rai leh klei djiê leh anăn bi êdah leh klei hdĭp leh anăn klei amâo thâo djiê ôh hŏng klei mrâo mrang jăk. 11. Aê Diê mjing kâo leh pô mtô, khua ƀĭng kna, leh anăn pô bi hriăm klei mrâo mrang jăk anei. 12. Kyua klei anăn yơh kâo tŭ klei knap anei, ƀiădah kâo amâo hêñ ôh, kyuadah kâo thâo kral hlei pô kâo đăo leh, leh anăn kâo thâo sĭt kơ ñu mâo klei myang dưi răng kriê tơl truh hruê anăn bruă kâo jao leh kơ ñu. 13. Brei ih tui hlue klei bi hmô tui si klei blŭ doh ih hmư̆ leh mơ̆ng kâo hlăm klei đăo leh anăn klei khăp hlăm Yêsu Krist. 14. Djă pioh klei jăk jao leh kơ ih hŏng Yang Mngăt Jăk dôk leh hlăm drei. 15. Ih thâo leh jih phung hlăm čar Asi lui kâo leh. Hlăm phung anăn mâo Phijel leh anăn Hermôgen. 16. Akâo kơ Khua Yang brei klei pap kơ sang Ônêsiphôr, kyuadah ñu bi juh kâo leh jêñ jêñ. Ñu amâo hêñ ôh kơ klei kâo jing mnă arăng kă hŏng klei săng đai. 17. Ƀiădah tơdah ñu truh leh ti ƀuôn Rôm, ñu hur har tui duah kâo tơl ƀuh kâo. 18. Akâo kơ Khua Yang brei ñu dưi mâo klei pap mơ̆ng Khua Yang ti hruê anăn, leh anăn ih thâo sĭt leh jih bruă ñu đru kâo ti ƀuôn Êphêsô. Kdrêč 2. Sa čô kahan sĭt suôr kơ Yêsu Krist. Êlan 1. Snăn, Ơ anak êkei kâo, jing ktang bĕ hŏng klei pap hlăm Yêsu Krist. 2. Ya klei ih hmư̆ leh mơ̆ng kâo ti anăp lu phung hưn bi sĭt, brei ih jao klei anăn kơ phung mnuih sĭt suôr, srăng dưi mtô kơ phung mkăn msĕ mơh. 3. Tŭ bĕ klei knap mñai mbĭt hŏng kâo msĕ si sa čô kahan jăk Yêsu Krist. 4. Amâo mâo ôh sa čô kahan bi lŭk bruă ñu hŏng bruă ƀuôn sang, čiăng kơ bruă ñu bi mơak kơ pô iêu ñu jing kahan. 5. Leh anăn sa čô bi lông êran amâo mă tŭ ôh klei mưn knŏng tơdah ñu êran tui si klei bhiăn. 6. Pô mă bruă hma hŏng klei suăi srăng mă kdrêč boh mnga êlâo hĭn. 7. Ksiêm mĭn bĕ kơ klei kâo lač, kyuadah Khua Yang srăng brei kơ ih klei thâo săng hlăm jih jang klei anăn. 8. Brei ih hdơr kơ Yêsu Krist, Pô Aê Diê bi kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê, jing anak čô găp djuê Đawit, tui si klei mrâo mrang jăk kâo mtô. 9. Kyua klei mrâo mrang jăk anăn kâo tŭ klei knap mñai leh anăn arăng kă hŏng klei săng đai msĕ si sa čô mnuih soh prŏng, ƀiădah arăng amâo dưi kă ôh klei Aê Diê blŭ. 10. Kyuanăn kâo gĭr tŭ jih kyua phung Aê Diê ruah leh, čiăng kơ diñu msĕ mơh dưi mâo klei bi mtlaih hlăm Yêsu Krist mbĭt hŏng klei guh kơang hlŏng lar. 11. Klei blŭ anei jing sĭt nik: Tơdah drei djiê leh mbĭt hŏng ñu, drei srăng lŏ hdĭp mbĭt hŏng ñu msĕ mơh. 12. Tơdah drei gĭr, drei srăng kiă kriê mbĭt hŏng ñu. Tơdah drei hngah kơ ñu, ñu srăng hngah kơ drei. 13. Tơdah drei amâo dôk sĭt suôr ôh, ñu ăt dôk sĭt suôr, kyuadah ñu amâo dưi hngah kơ ñu pô ôh. Sa čô mă bruă bi mơak kơ Aê Diê. Êlan 14. Brei diñu lŏ bi hdơr klei anei, leh anăn mtă kơ diñu ti anăp Khua Yang, brei diñu hngah klei bi tăng kơ boh blŭ. Klei anăn amâo tŭ dưn ôh, knŏng bi rai phung dôk hmư̆. 15. Mă bruă bĕ hŏng jih ai tiê čiăng jing mnuih Aê Diê tŭ, sa čô mă bruă amâo mâo klei hêñ ôh, thâo mtô bi djŏ klei blŭ sĭt nik. 16. Hngah kơ klei blŭ hơăi mang amâo mâo klei mpŭ kơ Aê Diê ôh, kyuadah klei anăn srăng atăt arăng kơ klei amâo thâo mpŭ kơ Aê Diê kjham hĭn. 17. Leh anăn klei diñu blŭ srăng ƀơ̆ng msĕ si klei brŭ lar. Hlăm phung anăn mâo Himênê leh anăn Philet. 18. Diñu klah đuĕ leh mơ̆ng klei sĭt nik, êjai lač klei kbiă lŏ hdĭp truh leh. Diñu bi lĕ klei đăo đa đa mnuih. 19. Ƀiădah atur Aê Diê ăt dôk kjăp, mâo klei kđăm anei: Khua Yang thâo kral hlei phung jing dŏ ñu, leh anăn brei grăp čô hưn klei ñu đăo kơ anăn Khua Yang đuĕ kbưi mơ̆ng klei soh. 20. Hlăm sa boh sang prŏng amâo djŏ ôh knŏng mâo čhiên mngan mah leh anăn prăk, ƀiădah mâo msĕ mơh čhiên mngan kyâo leh anăn lăn. Đa arăng yua kơ bruă mpŭ, đa arăng yua kơ bruă amâo mpŭ ôh. 21. Tơdah arăng bi doh ñu pô mơ̆ng klei čhŏ mrŏ anăn, ñu srăng jing čhiên mngan arăng yua kơ bruă mpŭ doh jăk, leh anăn tŭ dưn kơ khua ñu pioh kơ jih bruă jăk. 22. Snăn brei ih hngah kơ klei kđeh tluh phung hlăk ai, leh anăn tui duah klei kpă ênô, klei đăo, klei khăp, leh anăn klei êđăp ênang, mbĭt hŏng phung iêu wah lač kơ anăn Khua Yang hŏng ai tiê doh. 23. Hngah kơ klei bi tăng mluk amâo mâo klei yuôm ôh. Ih thâo leh klei anăn dưi bi truh klei bi msao. 24. Leh anăn dĭng buăl Khua Yang amâo dưi bi msao ôh, ƀiădah jing mhač hŏng jih jang, sa čô thâo mtô jăk leh anăn thâo gĭr. 25. Mkra phung bi kdơ̆ng hŏng gơ̆ hŏng klei êdu, năng ai Aê Diê srăng brei diñu kmhal kơ klei soh leh anăn truh kơ klei thâo săng klei sĭt nik. 26. Leh anăn čiăng kơ diñu lŏ hdơr dưi tlaih mơ̆ng kđông yang jhat, leh yang jhat mă čăp diñu, brei diñu ngă klei ñu čiăng. Kdrêč 3. Ênuk knhal tuč. Êlan 1. Ƀiădah brei ih thâo săng klei anei, hlăm hruê knhal tuč srăng mâo ênuk dleh. 2. Kyuadah phung mnuih srăng khăp kơ pô, khăp kơ prăk, mgao, ngă krưh, blŭ jhat, amâo thâo gưt asăp amĭ ama, amâo thâo hdơr knga, amâo thâo mpŭ kơ Aê Diê ôh. 3. Amâo uêñ kơ arăng, amâo thâo pap, mčeh luar êgao hnơ̆ng, măk ƀai, bi êmut kơ klei jăk. 4. Lhiăr, djăl krêñ, mĭn kơ pô thâo lu, khăp kơ klei hlăp amâo djŏ kơ Aê Diê ôh. 5. Ngă klei mpŭ knŏng ti êngao, ƀiădah hngah klei myang mơ̆ng klei kkuh mpŭ anăn. Brei ih đuĕ mơ̆ng phung anăn. 6. Kyuadah hlăm phung diñu mâo đa đa mŭt hlăm sang arăng, leh anăn mplư phung mniê awăt, ktrŏ hŏng klei soh, dôk ngă tui si djăp mta klei tluh mtrŭt. 7. Digơ̆ čiăng hriăm nanao, ƀiădah amâo dưi truh kơ klei thâo săng klei sĭt nik ôh. 8. Msĕ si Janê leh anăn Jambrê bi kdơ̆ng hŏng Môis, msĕ mơh phung mnuih anăn bi kdơ̆ng hŏng klei sĭt nik. Klei mĭn diñu jhat leh, leh anăn klei diñu đăo amâo jing sĭt ôh. 9. Ƀiădah bruă diñu amâo srăng jing ôh, kyuadah klei mluk diñu srăng bi êdah kơ jih jang, msĕ si truh leh kơ dua čô êkei anăn. Klei mtă mdê mdê. Êlan 10. Ih tui hlue leh klei kâo mtô, klei kâo dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, klei kâo tui duah hlăm klei hdĭp anei, klei kâo đăo, klei kâo gĭr, klei kâo khăp, klei kâo dôk kjăp. 11. Klei arăng ngă jhat kơ kâo, klei knap mñai kâo tŭ, klei truh leh kơ kâo ti ƀuôn Antiôs, ti ƀuôn Ikôni, leh anăn ti ƀuôn Lisdrơ. Ya klei arăng ngă jhat kâo tŭ leh, ƀiădah Khua Yang bi mtlaih kâo leh mơ̆ng jih klei anăn. 12. Sĭt nik jih jang hlei pô čiăng dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă doh jăk hlăm Yêsu Krist srăng tŭ klei arăng ngă jhat. 13. Ƀiădah phung ƀai leh anăn phung ai ngăm srăng jing jhat hĭn êjai mplư arăng leh anăn arăng mplư diñu. 14. Ƀiădah bi kơ ih, dôk kjăp bĕ hlăm klei ih hriăm leh anăn đăo sĭt leh. Ih thâo mơ̆ng hlei pô ih hriăm leh klei anăn. 15. Leh anăn si ih thâo leh mơ̆ng hlăk hđeh klei čih doh jăk dưi bi hriăm ih kơ klei bi mtlaih hŏng klei đăo hlăm Yêsu Krist. 16. Jih jang klei čih kbiă hriê mơ̆ng klei Aê Diê ƀhur êwa, jing yuôm pioh mtô, ƀuah mkra, leh anăn bi hriăm arăng klei kpă ênô. 17. Čiăng kơ mnuih tui hlue Aê Diê dưi jing klă, mâo klei thâo săng dưi ngă djăp mta bruă jăk. Kdrêč 4, êlan 1. Ti anăp Aê Diê leh anăn ti anăp Yêsu Krist, Pô srăng phat kđi phung hdĭp leh anăn phung djiê, leh anăn kyua klei ñu srăng lŏ bi êdah leh anăn kyua ƀuôn ala mtao ñu, kâo mtă kơ ih snei. 2. Mtô klei Aê Diê blŭ, mtrŭt arăng tŭ klei đăo thâodah mmông găl, amâodah amâo găl ôh, mblang bi klă, ƀuah, mtrŭt, đăm kƀah ôh klei gĭr leh anăn klei mtô. 3. Kyuadah sa ênuk srăng truh, hlăk anăn arăng amâo lŏ čiăng hmư̆ ôh klei mtô sĭt, ƀiădah kyua diñu čiăng hmư̆ klei mơak diñu srăng ruah phung khua pô mtô tui si diñu pô khăp. 4. Diñu srăng hngah hmư̆ klei sĭt nik, leh anăn wir tui hlue klei yăl dliê đưm amâo sĭt ôh. 5. Ƀiădah bi kơ ih, brei ih jing djŏ hnơ̆ng hlăm jih jang mnơ̆ng, tŭ klei knap mñai, mă bruă sa čô hiu hưn klei mrâo mrang jăk, bi leh klă bruă ih. 6. Kyuadah kâo dơ̆ng giăm jing mnơ̆ng arăng ngă yang tuh, giăm truh leh hruê kâo djiê. 7. Kâo bi blah leh klei bi blah jăk, anôk kâo êran tuč leh, kâo djă pioh leh klei đăo. 8. Mơ̆ng anei kơ anăp mâo đuôn mtao klei kpă ênô pioh leh kơ kâo. Khua Yang, Khua phat kđi kpă, srăng brei đuôn anăn kơ kâo hlăm hruê anăn, leh anăn amâo djŏ knŏng kơ kâo ôh, ƀiădah msĕ mơh wăt kơ jih jang phung khăp leh kơ klei ñu srăng lŏ hriê. 9. Gĭr hriê bĕ kơ kâo bi djăl. 10. Kyuadah klei ñu khăp kơ lăn ala anei, Đêmas lui kâo leh, đuĕ nao leh kơ ƀuôn Têsalônik. Krêsen nao leh kơ čar Galati, Y-Tit nao leh kơ čar Dalmati. 11. Knŏng hjăn Y-Luk dôk mbĭt hŏng kâo. Mă Markôs leh anăn atăt ba gơ̆ mbĭt hŏng ih, kyuadah gơ̆ jing yuôm snăk đru bruă kâo. 12. Kâo tiŏ nao leh Tisik kơ ƀuôn Êphêsô. 13. Tơdah ih srăng hriê, djă ba ao kpal kâo lui leh hlăm sang Karpus ti ƀuôn Trôas, leh anăn djă ba msĕ mơh wăt jih jang hdruôm hră, boh nik nak hdruôm hră klĭt. 14. Alêksandrơ, mnuih tia kông, ngă leh lu klei jhat kơ kâo. Khua Yang srăng lŏ bi wĭt kơ ñu tui si klei ñu ngă. 15. Brei ih pô răng kơ ñu msĕ mơh, kyuadah ñu bi kdơ̆ng ktang snăk hŏng klei drei mtô. 16. Hlăm klei kâo mgang kâo pô tal êlâo, amâo mâo pô dôk tĭng kơ kâo ôh, jih jang lui kâo leh. Akâo kơ Khua Yang đăm yap klei anăn kơ diñu ôh. 17. Ƀiădah Khua Yang dôk mbĭt hŏng kâo, leh anăn bi ktang kâo leh, čiăng kâo dưi mtô klei blŭ bi ênŭm, čiăng kơ jih jang phung tue dưi hmư̆. Snăn kâo tlaih leh mơ̆ng ƀăng êgei êmông gu. 18. Khua Yang srăng dŏng kâo mơ̆ng djăp mta klei jhat, leh anăn pioh kâo kơ ƀuôn ala mtao ñu hlăm adiê. Pioh kơ ñu klei guh kơang hlăm jih jang ênuk. Amen. Klei čhưn. Êlan 19. Čhưn bĕ hŏng Prisil leh anăn Akila leh anăn găp djuê Ônêsiphôr. 20. Êrat ăt dôk ti ƀuôn Kôrantô, leh anăn kâo lui Trôphim dôk ruă ti ƀuôn Milê. 21. Brei ih gĭr hriê êlâo yan puih Ôbulus, Puden, Linus, Klôdia, leh anăn jih jang phung ayŏng adei mơĭt klei čhưn kơ ih. 22. Akâo kơ Khua Yang dôk mbĭt hŏng mngăt ih. Brei klei pap dôk mbĭt hŏng diih.